Lam Quran pô laĭ, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا تحرك لسانك لتعجل به. Mơ̆ng ñu kah đe čuê. Pơ anŭn tơkai anai iman anai, pơ anŭn ngă čip čip ngă anŭn ngă hŏ. Mơ̆ng ñu khăn hŏ iman lu anŭn ngă ƀăng sĭt, ƀăng sĭt, ƀăng sĭt ƀu ngă kăm. Afdal, Nabi laĭ afdal amal أدومها وإن قل. Mơ̆ng ñu jao kơ pơkăm, walaupun tơkai kơđeh. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم لا سهلا إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إن شئت سهلا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mlam anai lŏn bai hadith, kitab Riyadhus Shalihin, syarah Ong Uthaymin. Bab kaifiyah as-salam. Mơjai mơ̆ng bab lĕ bab pơkă salam. يستحب أن يقول المبدئ بالسلام: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فيأتي بالضمير الجمع، وإن كان المسلم عليه واحدا، ويقول المجيب: وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته، فيأتي بالواو العطف في قوله وعليكم. Sunat pơrai gang kông čăp đam pơrai salam anŭn laĭ, mơ̆ng gang pơrai salam gang anŭn, Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tơpai domir pă kâo lu mơ̆ng kum. Yơh laĭ pơrai salam hơteng, kâo jao laĭ yơh kâo nao gai, wa alaikumussalam warahmatullahi wabarakatuh. Mơ̆ng ñu pin laĭ pơrai lafaz jamo. Či ngă kâo tui anai, kâo laĭ jamo yơh kâo gai. Anŭn yơh hŏng laĭ, wa alaikumussalam warahmatullahi wabarakatuh. Hadis عن عمران بن حصين رضي الله عنه قال: جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: السلام عليكم. فرد عليه ثم جلس. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: عشر. ثم جاء آخر فقال: السلام عليكم ورحمة الله. فرد عليه فجلس فقال: 20. ثم جاء آخر فقال: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فرد عليه فجلس فقال: 20. فقال: 30. رواه أبو داود والترمذي وقال: حديث حسن. Hadis mơ̆ng Imran bin Husain radhiyallahu anhu laĭ: Sa čô găl kai tơl mơ̆ng Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka ñu pơrai salam laĭ, "Assalamu alaikum." Gak jawab salam ngă ñu blŏ, ngă tơlơi. Maka Nabi laĭ, hâo 10. Tơp mai sa čô găl kai tơl mơ̆ng kai, tơl mơ̆ng kai. Ñu laĭ, "Assalamu alaikum warahmatullah." Pô tui salam ñu, plŏn tơlơi, mơ̆ng tui ta, "Assalamu alaikum warahmatullah." Nabi laĭ, hâo 20. Tơp mai kai, sa čô găl kai ti klang tơl mơ̆ng kai. Ñu laĭ, pơrai salam laĭ, "Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh." Ñu tơlơi, ñu tui salam blŏ tơlơi, Nabi laĭ 30. Hâo anai hadis anai klâo tŏng. Ti sa gak ngă pơrai salam, "Assalamu alaikum." Gak jawab ƀu laĭ, "Wa alaikumussalam." Nabi laĭ pala ñu 10. Sa čô gak ti dua tơl pơrai salam kai, "Assalamu alaikum warahmatullah." Tơhai warahmatullah. Plŏn tơlơi. Pô gak tui salam anŭn, kâo pơrai yơh kâo nao gai, "Wa alaikumussalam warahmatullahi wabarakatuh." Nabi laĭ hâo pala 20. Sa čô găl kai ti klâo anŭn pơrai tơl nao, "Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh." Mơ̆ng rai tui warahmatullah anai, mơ̆n ti klâo anai tơhai wabarakatuh. Nabi laĭ pala ñu hâo 30. Ngă hadis anai, riwayat ñu Abu Dawud dan Tirmizi. Laĭ hadis hasan. Dan hadis itu, Aisyah radhiyallahu anha laĭ, قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم: هذا جبريل يقرأ عليك السلام. قالت: قلت: wa alaihissalam warahmatullahi wabarakatuh. Hadis muttafaqun alaih. Mta riwayat lain, wabarakatuhu. Hadis anăn thiqah. Hadis ti klâo, hadis Anas. An Anas radhiyallahu anhu anna Nabi sallallahu alaihi wasallam qal, kana idza takallama bi kalimatin a'adaha thalathan hatta yufhama anhu. Fa idza ata ala qaumin fasallama alaihi, sallama alaihim thalathan. Rawahul Bukhari. Anas lač, sa pĭ biă Nabi sallallahu alaihi wasallam, radhiyallahu anhu. Anas radhiyallahu anhu lač, sa pĭ biă Nabi sallallahu alaihi wasallam khan lač, hơpĭn lač, Nabi mjai ha sa kalimah, Nabi mjai ulang klâo ƀăng. Hing kơ ƀiă tai găng jol. Tơl hơpĭn lač kơt brei salam ngŏ phŏng lač ha sa, kơt brei salam klâo ƀăng gai. Hadis ni riwayat Bukhari. Lăm syarah ong muallif rahimahullah taala, kơt khan kơt mjai mơgưng bab lơbiă brei salam. Anăn kơ yua pơ brei salam. Tơl yua pơ gai, hơpĭn lač gơ̆ brei salam, bơ̆t djă jawab wơ̆t yua pơ. Čơ̆ng ong muallif rahimahullah taala, ong pô kơtap ni, kơ lač, sunat brei ti lač, "Assalamu alaikum warahmatullah." Yơh lač ha tơañ kơđeh, ha gang kơđeh. Tŏp mơ̆ kơ hadis Imran khan kơ ni, čơ̆ng sa wăl kai ta lăm Nabi sallallahu alaihi wasallam, ñu brei salam, yua hadis lăm kơ ni lač, "Assalamu alaikum," pô tŏ lĕ nao, pô jawab salam đơ̆ng anăn wơ̆t, hŏ pahla ñu 10. Tơl sa wăl kai ti tuan tal, "Wa alaikum, assalamu alaikum warahmatullah," pô pahla ñu 20. Sa wăl kai brei salam, "Assalamu alaikum warahmatullah," thêm wabarakatuh, pô 30. Pahla ñu sem kơ ñu. Yua anăn gơ̆ng ni khilaf ulama. Li'anna kulla wahidin minhum zada, mơ̆ thêm, ha sa thêm mơ̆ kơ ñu lač 10. Tŭm assalamu alaikum warahmatullah, hŏ 20, wabarakatuh, hŏ 30. Yua anăn khilaf ulama. Hadhihi mas'alatun ikhtalafa fiha al-ulama. Hal idza sallama ala wahid yaqul assalamu alaika aw am alaikum? Ulama khilaf kơ lač anăn kơ djă brei salam tơngoh ha gang anăn lač, "Assalamu alaika," mơ̆ anăn ka anăn hơ ha gang kŏt, atau đăp đaư kŭm. As-sahih, mơ̆ anăn ong Uthaymin rahimahullah kơ lač, as-sahih an yaqula assalamu alaika, mơ̆ anăn tơañ. Hơpĭn kơ lač assalamu alaika, tơdjă lač wa alaika wơ̆t gai. Ha? Assalamu alaika wa alaikassalam. Hakadha thabata anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, ni yơh kơnăl thabut atau tơtăp mơ̆ng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yua kơ lăm hadis, sa wăl kai kông smiăng, hŏ djă ôh. Čơ̆ng faqala, Nabi khan, sa wăl kai smiăng, sa sơmkri, ta smiăng ni, pơnah sa wăl kai ni mai smiăng, plah hŏm ta tuma'ninah ôh, hŏm ta, kơ mơ̆ anăn samphurna tuma'ninah ôh, čơ̆ng Nabi đah smiăng ƀăng kai. Pơnah Nabi brei salam lač, "Assalamu alaika." Wa amma ma istadalla bihi al-muallif fi hadis Imran. Adapun hadis kông mơ̆ dalil mai muallif hadis Imran. Falaisa fihi dalalah. Li'anna ar-rajul dakhala ma'an Nabi sallallahu alaihi wasallam wa ma'ahu jama'ah, fasallama 'alal jami'. Hadis Imran kơ lač, kơ lač, sa wăl kai brei salam plah. Tŭm assalamu alaikum hŏ ƀăng, brei pahla 10. Assalamu alaikum warahmatullah, 20. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, 30 anăn. Kơ lač hŏm ta dalil čai khan lač ha sa ôh. Fa idza kanu jama'ah, yơh lač yơh pơkŏ lu, faqul assalamu alaikum. Wa idza kana wahidan, yơh lač tơngan tơañ, faqul assalamu alaika. Wa in zidta wa rahmatullah fa huwa khair. Wa in zidta wa barakatuh fa huwa khair. Yơh lač thêm lač wa rahmatullah, kơ siam gai. Yơh thêm nao wa barakatuh gai, kơ siam gai. Mă tơpih nao kơ hŏ pahla tơpih. Li'anna kulla kalimatin fiha 10 hasanat. Kyua lăm gơl-gơl kalmah atâo ha sa-sa kalmah mơ̆ng anăn hâo 10 siam kơ. وإن اقتصرت على السلام عليك فهو كاف. Yua lĕ tơkhĭn lĕ assalamu alaika kơ hâo gai. Sah yơh. ويقول الرد وعليكم السلام. Găng jawab salam kơ lĕ وعليكم السلام. ثم إذا كان المسلم لم يرد على قول السلام عليك كفى. Kơ yua kơ gai, găng kơ tui salam lĕ assalamu alaika. Kơ jawab yua kơ bơ, wa alaika salam anăn kơ hâo gai. Ten yua kơ gai yua lĕ thêm nao tal wa rahmatullah, thêm nao tal wa barakatuh, kơ kĭ ôh gai, kơ siam gai. Kyua kơ لقوله تعالى: وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها. Makna ñu lĕ, apabila gơ̆ kurup hơ, gơ̆ hormat hơ, hŏng hăp ƀăng kurup, hŏng hăp ƀăng hormat, maka khân yơh bơh kurup hormat nao mơ̆ng ngŏ bơ. Hŏng pơlai kông đel siam čiăng ñu. Makna, apabila gơ̆ hormat gai, makna Islam anei kơ hŏng salam anei yơh, apabila tăm kâo. Yua anăn apabila gơ̆ bơh gai, assalamu alaikum, tơ jao thêm gơ̆ bơ mơ̆ng ngŏ anăn, makna wa alaikumussalam wa rahmatullah. Ha sa kơ yơh lĕ, gơ̆ bơh salam tơ gai, assalamu alaikum wa rahmatullah, tơ jao păl peh, wa alaikumussalam wa rahmatullah, păl peh ñu hŏng wa barakatuh. Kyua pô lĕ, mơ̆ng anei lĕ, jao păl peh, jao pă pŭ tŭl pơgăn. Yua anăn Islam. Islam anei, makna ñu, tăm kâo awal pih, anăn yơh pơgê salam. Pô salam anei, pô pơnŭt kâo ta. Pô pơnŭt kâo ta, pô ngŏ tian tơ gai. Yua anăn lăm kôl ka Islam, adab lăm Islam, apabila tăm kâo, tơ jao pơgê salam. Pô salam anăn kâo ta, hơ jao pô kâo, hơ pơgê selamat hai tơ ngŏ kon pih anei. Nah, assalamu alaikum, dŏ pô pơgê hŏ selamat, pơgê tŭ pih kon kông tŏ. Anei, plŏ găng kơ đel tơ tŭl wơ, wa alaikumussalam. Dŏ pô gai, pơgê găng kơ đel, găng pơgê salam anei, kơ hâo kơ selamat jao kơ gai. Yua anăn makna Islam anei, kơ jao pŭ, kâo ta, pơgê kơ kâo siam nao mai. Plŏ hŭm tơ pô pơnŭt hơkĭ, kông afdal jing pơgê salam ôh. Ri ai pă sa kơ gai, kơ mơ̆ng găng Islam, kơ mơ̆ng agama Islam, mta pô pơnŭt kơ gai, pô pơnŭt swakum, ahlan wa sahlan, ya marhaban, hơkĭ kơ gai anăn kơ mta rŏng pih. Pơntai, kông đel Nabi pơtao tơ gai anăn yơh, hâo tơ salam ha sa kŏt. Yua anăn pô pơnŭt salam anei makna ñu lkăt a pơgê kâo. Tơ anăn kăn đia salam anei pơgê nao ngŏ găng hlai ha găng, atâo ngŏ phŏng hlai ôh, walaupun nư̆ čô eng, ahli krusa eng, jao pơgê salam gai. Yua anăn yơh jing Nabi pơtao, sallallahu alaihi wasallam, pơtao pơgê salam gơl bil. Đĭ sang, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hingga lăm lơbĭ krai ha sa lĕ, yơh lĕ ngŏ sang tơ anăn mta hai ôh. Jao pơgê, assalamu alaina wa ala ibadillahis salihin. Lăm hadis krai anăn. Lăm wŏng kčom bini sĕt. Yua anăn, tơ gai jao pơtao salam. Makna ñu, gơl kâo. Gơl bil, apabila tăm kâo, assalamu alaikum, walaupun nư̆ tơ eng kđeh, tui tơ eng kđeh, ngŏ sang tơ kđeh, đĭ jao pơgê salam. Plŏ yơh lĕ kơ anei lĕ, apabila anei tơ thâo ƀai lĕ ngŏ sang tơ anăn hŏ soh. Đĭ nao, jao pơgê gai, assalamu alaina wa ala ibadillahis salihin. Anăn kăt a dŏ pô anăn. Yua anăn sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, jao tơ amal, tơ ngă ñu ntŏ hâo pahla mơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pô tơ thâo yơh lĕ, akhir zaman anei. Akhir zaman anei kơ hna lŏ amal sunnah anăn. Hna. Makna ñu khĭn amal bi ôh. Pô yơh lĕ yơh anei lĕ Islam tơ gai, khĭn bi hâo iman, khăng tăn kâo anăn, luh tra tơ tơ thêm, hăp ƀăng sĭt, hăp ƀăng sĭt. Makna ñu tơ lŏ ngă. Yua anăn, lăn bai kơ tơ lao tơ gơ̆ng bismillah, pil huă, pil đei, pil ngă kơ bismillah. Ntŏ kơ, ntŏ Hơdai nao pă Allah Subhanahu wa Taala. Pil čŭk ao, pil piă masjid, mơ̆ masjid. Kơ kơ nao kơ găl găl pŭ ngă tŏng pih, jao hơdai nao pă Allah Subhanahu wa Taala. Pơ ni teo sa kơ năn yơh salam. Tơl jao pơlô kăn kâo ta, nao pă tian tơl, nao pă nư tơl, ahli krusa tơl, năn yơh hŏng tơl, pơgơi salam ngŏ kon ñu. ثم بأنه من السنة إذا نقل السلام من شخص إلى شخص أن يقول عليه السلام. Pơ ni biăp gơ̆ pioh salam. Hơtai mơ̆n sunnah gai, abin lai gang mơ̆ salam, atau gơ̆ pioh salam, mơ̆ng sa ôgang, nao ta sa ôgang. Jao lĕ, عليه السلام. وإن قال عليك وعليه السلام، أو عليه وعليك السلام فحسن. Hâo gai, nah, ning lĕ وعليه السلام, rơkâo tơlơi وعليك وعليه السلام، أو وعليه وعليك السلام. Mơ̆ng anai ñu abin lai gơ̆ pioh salam tơl. Lăn, i ong ong tơl nă, thâo kơ mlao thâo, rơkâo kơ thâo thâo. Anăn majlis ilmu ni mơ̆ng anai ñu, tơl hŏng sa tơl. Lăn i pep ni năn jul, lơkâo maaf yơh lĕ ong ong thâo bloh. Tơl lơkâo pơ tŏng tal nao pă ră kông ka thâo ôh. Tơl jao amal ñu kăm. Čung ka gơ̆ pioh lĕ, ơi, pŭ mă hư, atau tian, kơ ni, smŭ hư, salam ai. Hŏ, đưm năn ni. Kơ năn ôh nă, abin lai gơ̆ pioh salam ai, lĕ, wa, atau mi, atau pŭ mă, pioh salam ai, tơl, jao lĕ, tơtul wơ̆t nă, وعليه السلام. Atau عليك وعليه السلام. Mơ̆ng anai ñu, khân jao lĕ pioh salam, السلام عليكم, bŏp nơ̆k ni tơl thâo păng lĕ, tơl kăt ang pô. Lĕ kăt ang pô, ang pô gơ̆ selamat. Anăn gơ̆ pioh salam ai, jao tơlơi, وعليه, mơ̆ng anai ñu. Pơgơi pŭ selamat nao, nao kơ ñu gai. Nao kơ pioh mai nă. Lĕ năn kơ hâo, atau tơlơi, وعليك وعليه السلام. Mơ̆ng anai ñu pŭ selamat mơ̆ng pô ni, pơgơi hư hai, pơgơi tian hư hai, gơ̆ pioh mai nă, mai năn hai. Năn kăt ang kơ nao mai nă. Tơl kơ pơlĕ hŏ sa hŏ nă. Ama lĕ, kơ ai tơl, tŏ jơlan lŏ, tơl hŏ nă. Kăp pioh salam pơgơi tian kơ ngăn ni, ngăn ni hă. Pơlĕ tơl mai tal, tơl khan lĕ, ong năn nă, atau gang năn nă, pioh salam pơgơi hư. Hơ kưn gai lĕ, hŏ kưn. Hơ salam, السلام عليكم. Tơl tơ kông đel gơ̆ pioh tian, jao lĕ bơ lĕ, وعليه السلام. Atau عليك وعليه السلام. Mơ̆ng anai kăt a pơgơi gang kông pioh nă hai, pơgơi gang kông tơtul salam nă hai. لأن هذا الذي نقل السلام محسن. Kơ yua gang kông mơ̆ salam kơ tơl gơ̆ siam yơh. Gang kông kơ ƀơ yơh, gang kông afdal yơh. Anăn tơl jao ta pơgơi kơ hai. فتكافئه بالدعاء له. Anăn jao yơh, tơl ta pơgơi kơ ñu. Nă, gang kông tơtul salam mai nă. Kơ yua kơ gai sa tơl, gang kông pioh salam mai năn pô pioh hŏng tơngao, hŏng khân mơ̆ng yơh, hŏng čăm ƀač mơ̆ng yơh. Pơ năn lăm ni, kăn yơh lĕ, hâo sự afdal ôh kơ yua tơngao đai. Mơ̆ng anai jao čăm ƀač. Čăm ƀač, jao tơl tal salam. Anăn hŏng lĕ, abin lai tơl mơ̆ mai, tơl pioh mơ̆ salam nao gơ̆ mai mơ̆n, pô hâo pioh pơgơi kơ tơpă gang. Anăn kơ lĕ mơ̆ng pini lĕ, kơ lăn nô pơgơi nao kơ, kơ yua mơ̆ng tơki đai. Pơgơi, rup khă sơnă lăng pơgơi, ti lăng pasa čăm tơl ƀă nă. Lĕ, hâo jao lĕ năn ôh, mơ̆ng anai hâo jao pioh salam nao tơngao đai ôh. Lĕ hă, yua lĕ tơm hŏng kơ nă, pô pioh salam pơgơi kơ hai tơngao bloh nao. Hâo jao lĕ, jao khan salam kơ tal pơgơi kơ. Anăn gang kông tơtul mai nă kơ jao tơngao. Ôma lĕ, tơl nao tơm kơ nă pô lĕ, ngă pơ tal salam kơ nă mơ̆ng ñu ñu hâo. Atau nă mơ̆ng kơ ñu hâo. Mơ̆ng tơngao tơl nă. Kơ ulama mơ̆ng ni, ong Utsaimin kơ lĕ siam ôh kơ tơngao đai. Nă? Kơ tơlơi nă lĕ hă, yua lĕ yua ƀă hư tơm pơgơi salam tơngao bloh nao. Kơ yua mơ̆ng ni ulama kơ tafsir lĕ, إذا التزمت له بذلك فوجب عليك. Abin lai yơh pô gang pioh mai mơ̆ pô đa lĕ čăm ƀač, jao wajib, pơgơi tal. Tơlơi ñu kơ, pô lĕ, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله يأمرك أن تؤدوا الأمانة إلى أهلها. Sơpĭ Allah Taala năn ñu pơđar hơ pơgơi pơdơh amanah. Năn nao mơ̆ng ahli ñu, nao pă phŏng ñu, nao pă rơbĭ ñu. Yua dah anai lĕ găp yua salam kơ drei anăn, djŏ pơgŭ khăng. Djŏ ngă pơ tơ pơtao hlăm pơ gang. Yua dah tao tơpă kơ pô lĕ anăn. Yua anăn čih ulama mơ̆ng bini, ông Uthaymin rahimahullah, kơ khan lĕ, ti ngă anăn lĕ jui. Maknanya bini lĕ čăm bañ anăn, djŏ tơkao. Mơ̆ kơ tŭl mă anăn. Kăn tơ lĕ, pơpơnui anăn, sa siam siam ñu tơ djŏ weh. Kơ ngă weh tian anăn tơkao đai. Pơtŏ mơ̆ kơ hadis kông ti duam kơ anai, hadis ti klâo, ti klâo. أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا تكلم تكلم ثلاثا. Makna bini Nabi kơ mjê klâo ƀăng. Klâo ƀăng ulang nama klâo ƀăng. وإذا سلم سلم ثلاثا. Ha bini brei salam kơ brei klâo ƀăng gai. لكنه يتكلم ثلاثا إذا لم تفهم كلمة عنه. Nabi mjê klâo ƀăng anai, yua lĕ tŏng pih anăn hŏ pơhăm ôh, hŏ yol ôh, čang Nabi mjê klâo ƀăng. وأما إذا فهمت فلا يكرر. Adapun ha bini lĕ hŏ yol yơh anăn, hŏ yol yơh anăn, hŏ djŏ ulang kơ ôh. Yua anăn hadis anăn kơ mjê lĕ, ông muallif rahimahullah ta'ala, kơ khan lĕ, tơ djŏ tui sunnah Nabi. Ha bini Nabi mjê pơ jơngai anăn. Pơ anăn Nabi mjê klâo ƀăng, djŏ mjê klâo ƀăng, djŏ kơ ôh. Atâo salam klâo ƀăng, salam klâo ƀăng kơ ôh. Mơ̆ng kơ hŏ. Kơ lĕ kăn bini anăn ôh, kơ lĕ Nabi mjê mơ̆ng anai samơ̆ lĕ. Ha bini anai mjê anăn pơ hŏ yol ôh. Djŏ ulang klâo ƀăng. Ha bini anai kơ yol yơh, mơ̆ čang kơ ôh. لكن لو لم تفهم لكون المخاطب ثقيل السمع. Pơntai ƀơ săn ñu lĕ kơ kŭm măt, găng kơ đa păng nŏ, kơ tơngoh, makna atâo kơ ăn tơ ñu, măt bi ôh. أو لكثرة الضجة حوله أو ما أشبه ذلك فليعد مرتين. Găng kông păng anăn tơkă tơ ñu đai, makna kơ măt bi ôh, atâo jrao đai. Nabi lĕ, ông muallif kơ lĕ, bơ lĕ, brei dua ƀăng hŏ yơh. فليعد مرتين. Mjê ulang dua ƀăng hŏ yơh. فإن لم تكف فثلاثا. Yua lĕ dua ƀăng pơyol ôh kơ. Maka klâo ƀăng anăn. يعني وبعد الثلاث لا يجوز. Kơ lĕ hŏ djŏ đa ti pă kơ ôh. Yua anăn bini lĕ kơ mjê. Yua lĕ tơ lĕ čăm nŏm kâo lu, atâo sa găng kông păng drei anăn kơ ăn tơ ñu, tŭm dua ƀăng, pih tŭm klâo ƀăng. Hŏ djŏ thêm anăn ti pă ôh. كما أنه إذا استأذن الدخول في البيت ثلاث مرات. Kơ lĕ yua kơ spi bơñu ha bini lĕ, ñu tơmơ̆ sang. Sang gang anăn. Anăn ta sang gang anăn, tơmơ̆ sang gang anăn, djŏ đŏ izin gang klâo ƀăng. Makna ñu brei salam kơ klâo ƀăng. Bini lĕ sang gang. Tơ khăn đĭ sang gang. Tơ brei salam klâo ƀăng. ولم يؤذن له انصرف. Yua lĕ gang hŏ tŭl, gang hŏ izin brei ôh, gang hŏ pơm brei nao ôh, đĭ sang gang anăn, djŏ mă bơ. Kơ lĕ kơ keh, ôh anai kơ mơ̆ tui, bip nao sang gang. Đĭ sang gang anăn, djŏ brei salam klâo ƀăng. Assalamu alaikum. Kơ măt ôh. Assalamu alaikum. Măt ôh kơ, assalamu alaikum, klâo ƀăng kơ măt ôh. Djŏ mă bơ, hŏ djŏ đĭ ôh anăn. وكذلك هنا إذا تكلم ثلاث مرات ولم يكلمه أو لم يفهمه يتركه. Yua anăn kơ mjê anai, yua lĕ mjê anai, ƀu klâo ƀăng kơ thâo păng ôh kơ, kơ yol ôh kơ. Lui kăn nao kăn anăn. وكذلك إذا سلمت, yua anăn kơ bini brei salam. ولم يسمع المسلم عليه. Pô găng kông đa tŭ sang tơ măt ôh. أعد مرة ثانية أو ثلاثة أو ثالثة. Djŏ ulang ti dua kơ ti klâo. Yua anăn yơh, makna ñu, ôh anai kơ lĕ, yua anăn yơh, kơ ƀuôn anai yua anăn yơh. Hŏ djŏ nao sang gang. Lô. Brei salam ƀăng đĭ anăn lăng kŏ ƀăng sang kơ ôh. Djŏ brei salam ƀăng, dua ƀăng, ti klâo ƀăng. Islam anai makna pơtao tơ̆ng pih. Pơtao lĕ bip ƀŏp manusia ruh nao hŏng kâo. Makna pih lu phai ong tam lu yơh. Tam mai tơgai kơ lĕ anai anăn. Gơ̆ng kâo tơ̆ng pih anai. Tam pih, tam pih lĕ. Jung ka nao sang gang nă kơmai plai drai, kơsăm drai, ñu hŭp ke ôh. Hŭp ke ôh nă ta đĭ sang gang ƀơ̆ng yơh. Či tơm lŏm hasa kông kơjah. Kơyua jung ka gơ̆ tŏ hmĭn nao, atâo gơ̆ tơpah aurat nao. Kĕ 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 lu. Pơ tơ̆ ang lơ, či ron kâo, atâo kơ kưn pơ nao. Kâo tŏ tơpah gă nao, tơpah aurat nao. Nao ngă pơ khut kơ djuh. Nă. Yua anăn Islam ni pơtô pơđai mơnuih, tŏ hŏng kâo, tŏ hŏng sol, tŏ hŏng snăng. Tŏ hŏng hŭm ta kơ sifat, čơbă in kâo. In hŏng bi lai, in hŏng lĕ. Walaupun tŏ hŏng kâo, či ron kâo kơđeh pŏn tê, gang kơmai. Hai bĕ tơpă ară, gơ̆ masa, gơ̆ mta arom mblao. Anăn Islam pơtô hŏng brei anăn ôh, mă brei ăn tai kơ ôh, djŏ brei Islam nao, lơ̆k ti tua, ta ti klao. Yua dah gơ̆ măt ôh, pơtlăp mai bơ mai. Pơ ni, anăn yơh jing ông Alif kơt keh hŏng gơ̆ng Islam ni. Pơ yua gơ̆ng mjai kơ kơ nơ̆i. Yua lĕ ƀu gơ̆ păng jing ôh, tua ƀăng, klao ƀăng nao, tơ lui ka nao. Yua lĕ gơ̆ čơngăl kơ su tơ gah tai kơ yơh. Kama law qulta assalamu alaika, yua ka tơ tơlơi assalamu alaika, qala ahlan wa marhaban. Aid salam. Assalamu alaika. Wa idza qala ahlan wa marhaban, aid salam. Qul assalamu alaika thalatha marrat. Fa in lam yanfa' fatrukhu. Mtam nưng kâo nă, gơ̆ brei salam nă, hŏ tui salam ôh. Mă nao kơt lĕ wa alaikum salam ôh. Hơbĭn gơ̆ brei lĕ assalamu alaikum atâo assalamu alaika. Assalamualaikum, đĭ mơh. Mă nao hŏ djai anăn ôh, tơl mta, tơl nă, mta. Mta gơ̆ brei salam, assalamu alaikum, đĭ mơh, ta đĭ mơh. Hŏ djai anăn ôh, djai tui salam ka. Mă nao, assalamu alaikum, wa alaikum salam, hŏ ta đĭ mơh, ta đĭ mơh, ong atâo mai, atâo kai kơ anăn ôh. Gơ̆ thâo yơh tui tui pơgăn nă, pơ nă kơm jel Nabi pơtô adab Islam. Hŏ djŏ lei dơ̆ng ôh, nă, djŏ tui salam lô, djŏ ta đĭ, atâo swakum nă kơ nao. Pŏn ta yơh lei, ih ƀu klao ƀăng plô, gơ̆ tơlơi kông kông, mă nai tŏ, hŏ kông tui salam ôh. Tŏ đa swakum atâo đĭ mai, ta mai kơ nă, mă lui kơ nă. Lakin nabbaha bi an qaulul qail fil ijabah, ahlan wa marhaban la yakfi. Pŏn ta, mă nă gang kơ đa tui, pô tơlơi, pô pơnui marhaban, swakum, atâo ta mai nă ƀu hŏ djŏ ôh. La yakfi mă nă hŏ djŏ ôh. Hŏ sah ôh. Djŏ, ta tui salam ka. Ni yơh, rơbĭ ƀŏp kông Nabi sallallahu alaihi wasallam pơtô tơkai. Pơtô lăm čơwĭt ruh nơ tơkai nă. Lăm pŭ muamalah atâo pŭ gŏp kâo, iĕ klang kâo. Anăn Islam ni djŏ thâo tŭk kâo, mơ̆t bi ni mă nă lăkăt a ni. Lăkăt a hŏng pô, pô selamat tŭk bi kâo. Tơdah hadis sat kơ, Anil Miqdad radhiyallahu anhu fi hadith at-tawil qala, kunna narfa'u lin Nabi sallallahu alaihi wasallam nasibahu min al-laban, faji'a min al-lail, fayusallimu tasliman la yuqidhu na'iman, fayusmi'u al-yaqdhan, faja'a an-Nabi sallallahu alaihi wasallam fasallama kama kana yusallimu. Hadis Miqdad, hadis tah, pơ nă kăn mơ̆ aset mơ̆ khan lei, kăn khan lei, Miqdad ni mơ̆ et sao nă brei Nabi. Mă nă pă Nabi, pă nă brei Nabi, mă čăm nă hŏng Nabi. Hadis tah, pơ nă kăn mơ̆ hadis mơ̆ pơnă mơ̆ mjai. Plô nao, kơt nao, nă brei mlam. Plô kơt brei salam, kơt brei hŏ ngă bơ brei mtưh kơ đih ôh. Hŏ kreng brei salam khăng nao, plô mtưh kơ đih. Čơ̆ng Nabi kơ jawab salam, yua kơ gang kông brei salam nơrai. Mă nă ñu Nabi brei salam, tui salam sĭt sĭt, yua gang kơ đa brei salam yơh. Hŏ nơ lei Miqdad ni kơ thâo gơ̆ng ahwal manusia, bi tŭ đih. Bi mlam. Tơ hadis kơ an Asma binti Yazid radhiyallahu anha, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qal, marra fil masjid yawman, wa usbatun minan nisa qu'udun, fa alwa biyadihi bitaslim. Hadis Tirmidzi. Syarah hadis ni, bab ti dua ni. Adab brai salam bil kâo đel, bil mlam, tơmơ̆ sang bil mlam. Djŏ brai salam sĭt sĭt. Sơkhia ñu ti brai khăng nao jui kơ, jui pơm tưh nao pă kơ kông đih. Yua anŭn sa siam siam gang kông tơmơ̆ nao tơm mơ̆ng manusia bil mlam, atâo tơmơ̆ lăm tŭp, atâo kơ kơ nao kơ bil đih anŭn, khăn yơh ƀu ñu brai salam sĭt sĭt. Tŏ brai pơm tưh jui. Mơ̆ng hadis ni khăn ƀiă đơ lĕ bil mlam ôh, khăn ƀiă lĕ lăm sang tơlơi kơđeh, ƀu pơm tŭp anŭn, djŏ kơ ƀăng atâo djŏ brai sĭt. Kơ yua huĭ kơ đih, gơm tưh. Mơ̆ng gak sa bil kơ đih. Lơpeh lơpeh nao kơ manusia mơnưng. Mơnưng kâo nă. Ha bil nao kơ đih yơh, ƀu tih nao brai salam khăng gơm tưh nă, kơ đih kơ ôh. Nao tŏ ƀiă sơpuh mơ̆ng yơh. Yua anŭn ngă brai mơdơrat. Ngă brai pơđĭ pơđua ta lăm pă ngă krai hăng sebab salam tơkai. Yua anŭn yơh, mơ̆ng ñu hadis ni, yua tơ khăng ni lĕ, Nabi pơtô, walaupun brai salam nă, hŏ kăn ƀiă salam khăng ôh gai. Kơ yua kơ tơ ƀing kâo thâo yua anŭn neh masalah nă, ong thâo. Mơnưng kâo ong mơnưng đih ta mơ̆ng tơ mơ̆ng mơ̆n. Tơ tuan tơ lhut. Yua anŭn đĭ bơnai ni nă mơ̆ng ñu, tơ anŭn neh nă, tơ thâo gơ̆ng ôh. Pơ nă kơ tha, kơ thâo. Thâo mơ̆ ƀiă lĕ, thâo mơ̆ ƀiă lĕ. Ƀiă lĕ kơ đih blô, pơ tơm tưh yơh, tŏ ƀiă sơpuh kơ mơta gai. Yua anŭn Nabi pơtô ƀiă, gơhut, mơ̆ng tŏ sĭt, ƀiă pơkŏng ƀiă tha. Jui yơh, tơkai nao, pơkhan, khŏ khan, gang kông tŏ đih, atâo kơ kơ nao gai. Pơ tơ thâo blơi yơh, kăn đơ ni hadis ni ôh. Khăn ƀiă lĕ, săp khăng ni nă. Yua ong tơ thâo lĕ, gai Jumat nă, walaupun pĕ khăng nă kơ, pĕ khăng ôh gai. Kơ yua kơ tashwish atâo ngă brai kơ gang kông smian nă, kơ lơlai. Yua anŭn nă, găp đaŏ ta speh kơđeh, pơ Quran đeh, pơ sĭt. Lăm masjid yơh nă, găp tơ mă gơ̆ pơdăt yơh nă, pô găp đaŏ sĭt sĭt gai. Tui lai nao wơ̆, ƀu kơ tơ đih. Yua anŭn Nabi pơtô ni mơ̆ng Nabi, yua anŭn čih pô ƀiă Quran, pô ƀiă Quran, mơ̆ng yua nao pă Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Mơ̆ng anăp đĭ bơnai sơpĕ sa, đĭ bơnai siam, hingga pô mơ̆ng yua nao sa kơ, rasa Nabi pơtô. Hingga tŏ đih nă, Nabi brai salam khăng ôh gai. Či ƀiă hă, tơ sơ̆. Tơl mơ̆? Hă? Thâo mơ̆ sĭt nă, ong nă, ong kâo maaf. Năp, năp, nă. Mơ̆ng tal yơh. Tal mơ̆ng smian, tal mơ̆ng smra. Mơ̆ng smra mơ̆n. Thâo mơ̆ sĭt nă, mơ̆ng bơni lĕ, kơ lĕ lĕ bơni nă. Hă? Mơ̆ng ñu, ñu djă sum khăn. Anai kơ ƀiă nă kơ ƀiă nă hŏng ƀiă čăm, ƀiă čăm mơ̆n nă. Lĕ. Čung kal tơm lu nă, lĕ salam mơ̆n tơm ƀing kâo kơ nao nă. Kơ ƀing kơmai tong kơ salam kơ nă. Kơ nă pĕ sum gĭ nă mơ̆n ong tun ƀiă lĕ. Ƀiă tơm tong kơ salam. Pô kơmai kơ ƀiă salam kơ nao. Čing lĕ, hadis mơ̆ng anai, ƀuh hadis di Asma mơ̆ng anai nă. Ƀiă lĕ, yua lĕ kơmai nă djă brai ôh. Kơ yua brai salam kơ nă. Ngă bơm tơrat ong kơmai. Kông đai tơrah lăm anai kơ lĕ tŭm jeng lơkai lơkai mơ̆n. Mơ̆n lơkai yua kâo mơ̆n kơ kơmai ôh nă. Pô tơ lĕ, salam nong ƀing kâo kơmai, brai salam, brai salam, brai salam, hŏng kơmai, salam kơ nao. Ti sa. Ti dua, salam ni kơ hŏng čơƀui mơ̆n. Kăn ƀiă tơngan nao. Yua anŭn salam ni, "Assalamu alaikum." Yua lĕ yua ƀu, tơ salam hai tơngan hai masalah ôh. Ria nă brai tơkăp tơngan, pô lĕ salam yua kơ nao. Mơ̆ čih hadis, hadis mơ̆ng anai nă. Yua anŭn, lăm hadis ni lĕ khăng, năp năp tua lĕ, ti sa, kơmai hŏ djă brai salam ôh. Lĕ, kơmai hŏ djă brai salam nao ngŏ lơkai ôh. Lơkai hŏ djă brai salam nao ngŏ kơmai ôh. Đôč ta kơmai kông sa khă. Kơ ngă brai fitnah. Ti dua, salam ni kơ, yua lĕ salam hai, pô tơngan hai nă kơ ôh, yua lĕ tơngan sa hŏ salam ôh, ƀu nao kơ Islam ôh. Ni yơh hadis kông đai pơnă pơnă. Pô nao, song khai ƀu lĕ ni lĕ, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kơt pơtô tơkai ni lơhut. Mơ̆ng anai mơ̆ng kai tơ čơ̆ng mai, hingga ƀiă pih mu. Čơ̆ng mai ƀiă lai, păng koh măt. Nabi pơtô tơkai nă. Akhlak Nabi siam lŏ, Nabi kơ Kâo pô čĕ kĕt mai anai kơ kĕt pơtao umat tŏng pih. Păn drai mơ̆n thâo gơ̆ng ôh. Mơ̆n anŭn sa kơ, đơi sa kơmrăt ilmu drai anai tơkĭ, anŭn tao iman tơkĭ, pô tơ tuah kơ ôh. Tơ ôh sa tuah kơ ôh. Anŭn anai jing anŭn tŏk khan lĕ ong ong tŏng pih kơ lĕ iman anai hŏ kăn biă, hâo mai tŏng đô lô. Skăm ngă hă ƀăng sĭt, ƀăng sĭt kơ hâo. Anai bi pơtao drai ti sa kâo hmăn păng, pơ kơ čang mai. Pơtơmơi kăn kalimah lăm gup drai ƀăng yơh. Kâo hmăn păng, pơtŏm mơ̆ kĕ. Bil ƀơ̆ng huă. Nabi pơđai ƀai bismillah, bil pơmơ̆ pơtŭp iăm tal kŏt a kĕ kĕ nă kĕ. Păn yơh lĕ ti thâo soh, ti bismillah kâo hâo kĕ. Kơ yua a tơmơi mơ̆n tơt a găng, bismillah, a kĕ ghufranaka, atau Allahumma inni a'udzu bika minal khubuthi wal khaba'ith. Lu kĕt a, păn yơh lĕ ti thâo ong a bơ ti ai, nă ti sikit ngăn pô nă. Bismillah nă. Tơmơi pơtao nă pă Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pô salam anai kĕ mơ̆n anai, salam anai ƀu gŏp an kâo. Gŏp an kâo. Muamalah kâo. Pô gŏp an anai kăn ƀu čiran ôh, walaupun ahli gru sa drai kơ Nabi đa ngăn anai. Hŏng nư drai kơ, hŏng gru sa drai kơ, hŏng hai kơ đeh. Hing kơ ngŏ sang drai nă, kơ Nabi lĕ, đa salam kơ. Hơkĭ kơ anai, kăn assalamu alaikum ôh. Assalamu alaina wa ala ibadillahis shalihin. Nă Nabi pơtao lhut. Tơdah ti pơčŏp hadis anai, tơdah nă kĕ, pơnă kăn kơ lĕ, pĕ kơ anai, ti sa lĕ salam nă hâo, pơnă ngăt jơlŏm nă salam kơmai kơ nă hâo ôh nă. Ƀu ƀuh kơmai lĕ. Ƀu, assalamu alaikum, mai mai kơ nă, tao ten ten ba ô ô kơ nă. Ba, pơnă nă hâo ôh. Hă? Hă? Pô salam ngai. Assalamu alaikum ya ahlal qubur. Nă pô kơ su lĕ. Nă mă pô mơtai pô salam, kơ salam nă kâo ta. Anai tơ nă mă pô kâo ta. Assalamu alaikum ya ahlal qubur. Wa inna insyaallah bikum lahiqun. A gai. A tŏng pih. Anŭn salam ya kâo anai. Nă mă mơtai kâo, kâo pô salam ngai. Hă? Ča yơh, kơ su siam, kơ su yao. Pơ lĕ kăn khan lĕ hukum masa. Lăm kaidah nă. Kaidah hukum anai kơ mơjai khas ngol kai. Ka nă, mơ̆n yơh bahasa Arab lĕ ka nă kai mơ̆n. Păn nă kai đa ngŏ kơmai kơ hâo gai. Kơ yua pô pơtŭn hukum mai anŭn đa ngol kai. Yua anŭn kơmai kơ yua kơ nă gai mơ̆n ñu kai ñu lĕ ñu hô sĕt atau khăng jing kơmai. Yua anŭn hukum mai ngol kai, kơmai kơ mal yua kơ nă gai. Hâo kăn lĕ nă pô kơmai atau ka hai, ki hai, anŭn kơ kăn ôh nă. Hasa anŭn yơh. Pơnă kâo ta ƀu kơ ñu ƀu ñu tơm tai, mơtai. Pơnă mơtai mơ̆n hŏ. Yah lĕ lăm anŭn ƀu mơtai kai gai. Salam hâo. Salam nao, ñu mơtai kai. Păn đa yah lĕ yơh ƀu kơmai, kơmai gru sa drai. Yah ƀu salam gai. Ta kơmai kai hŏ nă lĕ tơm jai anai huĭ kơ pĕ nă ƀu drai mơ̆ leh nă. Kơ nă pĕ sum gĭ nă kơ măt ong tun ai lĕ. Kơ, yah ƀu sang kơmai ƀu. Assalamu alaikum nă. Jing. Hukum anai walaupun hô sima, hô sima kơ ôm jing hukum Islam hŏ.